Hello, ripengrang, namjaso sakantikon ia gital video-ona. Da·alni video anga kan·dikbegipa video-ko na·simangna tariatgen. Dema future-o A·chik YouTuber-rang bang·an 1 lakh ong·naba donga mo. Demang A·chik ku·sikchi tariengajokona mo tutorial. Da·alni video-de 1 lakh ong·ani ja·mano na·songni YouTube channel-ko verify ka·na gita maidake ka·na nanga, uko anga mesokagen. Mane de ua blue tick dakgipa channel verification badge mo. Uako una maidake verify ka·na nanga, ine na·songna mesokatgen. Ia video kan·dike nigiminade na·song ino email ka·na nanga. Demi email ka·na altuan, dem na·song ukoba aganatgen aro link-koba anga description-o on·atgengon, dem uko mo. Dem na·songni channel laksa ong·jokosa na·song uko man·gen. Demo mo, ripengrang, na·song skanggipa email ka·chengna nanggen YouTube team-na. Demo na·songna Chrome browser-o ucha verify ka·na, apply ka·na option dongja ong·ode ne Chrome browser-o. Dema ade direct email ka·a. YouTube application-ko open ka·bo, iano click ka·bo, uni ja·manode help and feedback click ka·bo, uni ja·manode na·songna ino email us ingipako nikgen, click ka·bo ino email us-o, indiba na·songna sanabarangde dongjanaba donga iano, indiba 1 lakh ong·ani ja·manode na·songna dongaigen ia. Dongja ong·ode na·song dingtangmancha email donga bisongni, unaba na·song ka·na gita man·a. Deming na·songna dongtelaigen ia 1 lakh ong·jokode ia email inggipa. Uni ja·manode channel and video features-ko click ka·bo, iano nang·ni real bimingko gapatbo, ino nang·ni short bimingko gapatbo, jekai anga Dimseng, Dimseng Sangma gapatbo. Uni ja·manode iano nang·ni YouTube-ni channel URL. Nimi na·songni YouTube-ni channel URL-ko na·song copy ka·chengbo, iano na·song paste ka·bo ma·sijok. Ino na·songni YouTube-ni channel URL-ko na·song copy ka·chengbo. Uni ja·manode na·song iko email-ko click ka·bo, ino gapatbo. Uni ja·manode iano "How can we help you" inggipa iano na·song na·song je uiatna nanga uiatbojok. Na maike uiatna nanga agange iano no, no click ka·bo ong·aijok. Uni ja·mano iano click ka·bo. Indegine ripengrang ne. Indegiming na·song chega verification badge ne. Indegine. "Hi YouTube team." Ese, indegiming na·song matatbo mo. Indegiming "Thank you" ine sebo last-o, THNK, "Thank you". Indegiming ne. Ong·ajok, ja·manode submit dakgrabijok, ong·aijok. Ini ja·mano na·songni email man·sogen. Indegiming email-ara maike man·sogen, na·songna ikoba mesokatgen. Na·songni Gmail-ko open ka·bo. Ini ja·manode na·song YouTube-ni message-ko man·sogen. Indegiming na·song message ka·atani ja·mano na·song baitaba salsarangni ja·mano, anti changgnima changgittamni ja·mano iako man·sogen na·song message ne. Basakobade ta·rake man·soaia, basakobade anti changsarang nanga. Indegiming "Hi Dimseng", indege message man·sogen na·songni email ka·atani ja·mano. "Hi Dimseng, thank you for reaching out and apologize for delay." Bisong nang·na respond ka·na delay ong·ani gimin degiming. "I understand you like to request for a few features after reaching 100K subscriber. Congratulations for reaching this incredible milestone mo. Let me share some information about this." Indege na·song soken. "I have checked your channel." Indege min incha check ka·na aganaba mo. "Please check." Indege na thank you-rang email ka·ataba mo. Indege min na·songna indege soken. "I have checked your channel and I seem like your channel eligible to apply for channel verification." Theek hai? Channel verification badge, BAG na, channel verification badge, an·ching ina apply ka·na am·enga. Indegiming uara mai dakgipa na·song screen-o mesokatenga, ia indi dakgipa tick dakgipa ne. Indegiming "To apply, fill and submit the form here." Indegiming here ingipako click ka·na nanggen. "You have received an email after your channel will review." Indegiming na·song ino click ka·bo here ingipao. Click ka·ani ja·manode na·song iano channel name na mai dake dona, APP, nang·ni channel name-ara mai, ade Abzo Gaming mo. Gaming channel name gapatna nanggen. Indegiming anga iani link-ko description-o on·ataina na·songna. Ini ja·mano channel ID, channel ID-ko ma·sija ong·ode bano click ka·na nanggen, iano click ka·na nanggen. Here, ia dongaba, if you don't have, if you don't know, here-ko click ka·bo. Here-ko click ka·ani ja·manode na·songni ino, na·songni YouTube na Abzo Game na, nang·ni je channel uko na login ka·na nanggen ne. Ma·sinokba mo, indegiming desktop site dakna nanggen. Dakani ja·mano na·song iano zoom ka·a ong·ode na·song iano channel-ni ID-ko man·gen ia ne. Ia channel ID and user ID and channel ID. Indegiming channel ID-ko na·song iaiko copy ka·na nanggen. Copy-ko click ka·bo, copy ong·jok, uni ja·manode na·song uachi re·plangaibojok, uachi, iachi, incha re·angiminade channel ID ba mo. Name nibo channel ID-ko paste ka·bo, nikode ino submit ka·taibojok. Submit-ko click ka·bojok, ong·aijok ian. Ini ja·mano mai dakna nanggen, submit-ko click ka·ani ja·manode, na·songni ino message maibagen, message man·gen, no thank you na mai dake screen-o mesoken, theek hai. Indegiming ma·sijok, ma·sinokba mo. Indegiming ian ong·aijok, ini ja·manode baitaba jagnirangni ja·mano ne. Jagnirangni ja·mano nang·na indake email sokbataigenok aro na·songna mesokatgen. Jagnirangni ja·mano nang·na, indegiming jagnirangni ja·mano nang·na indake message sokbataigenok ianibo. Hello, thank you for Patience, yeah, patience, P-I-E-N-C, patience while we looking into your request, indiming we have successfully verify your YouTube channel. Ma·sijokba mo. Indiming nang·na indike message sokbajokode ong·jok nang·ni channel verify na mo. Indike tick mark intang na·songna mesokatgen maike nika. Aro comment na·song check ka·ode niken anga iano comment ka·ata angni FJ Gaming uni tick mark dakgipa dongaba mo dingtangmancha ian verify ong·gipa channel ma·sigenokba mo. Indiming you have, iano na·song warning on·a dongane nibone. Your channel will be remain verify useless, you're changing your name. Na·song ia verification-na da·o successful ong·ahaba uni ja·mano na·song biming change ka·na bijok, maming dakna bijok, bijok. Nemim iano baita ini sea donga. If you change your channel name, the rename channel won't be verified. Nangjo na·song biming change ka·a ong·ode ia successful-ni message, email man·soani ja·mano na·song ia biming change ka·a ong·ode na·songni channel-de verify ong·jawana ne. Deming na·de apply ka·taina nangtaigenokna gital. You will need to apply, reapply. Nangjo gital apply ka·taina nanggenna. In next few days, you will see check mark. Check mark matlab, check mark manede ia tick mark dakgipa uako na·song nikaigenokna ro ia verification. Na·song comment-o check ka·bo, anga comment ka·e dona, FJ Gaming uako pin ka·e dona, dike dingtangmancha tick mark dake rakatgenok ro. Ma·sigenokba mo. Next to channel name, ni currently verify badge, B-A-D-G-E, ian ba ia spelling ong·an ba ia. Ma·sigenokba mo, maike apply ka·na nanga, ripengrang. Andike apply ka·na nanga ne, lak 1-ni ja·manoni da·ode silver play button-na maike apply ka·na nanga, ukoba na·songni skigen ripengrang. Jajingna nangja. Na·song sengsoaibo, dimseng ampang sangma donga. Mo. Sakantiko mitela na·simang ia video-ko niani gimin na·simang da·ode ma·sigenakon jemangan 1 lakh ong·a, uni ja·manode na·song apply ka·na man·gen. Ia verify ka·e ra·bo mo. Inde uni ja·mano silver play button-na maike apply ka·na nanga, ukoba anga mesoken, manede da·o apply ka·kuja, intangde, inde da corona urona ong·enga, mo. Indima na·song giveaway baskona menga, ine sing·naba donga. Ingen giveaway, somai dongaba, sengaibo ne. Neming, jajingna ja, anga je ku·chak gimin gita anga na·songna on·genba. Deming mitela, bye bye, re·bak video-na skana.